pueden levantar la mano arriba, levanta la mano arriba. Mira cuán bueno, cuán delicioso es habitar los hermanos juntos. Mira cuán bueno, cuán delicioso es habitar los hermanos juntos. Mira cuán bueno, que se escuche, cuán delicioso es habitar los hermanos juntos. Mira cuán bueno, cuán delicioso es habitar los hermanos. ¿Cuántos pueden gritar? ¡Eso es! ¿Cómo es? Yo me gozaré y me alegraré en la congregación de los santos. Que se escuche, vamos. Yo me gozaré y me alegraré en la congregación de los santos. Que se escuche, vamos. Yo me gozaré y me alegraré en la congregación de los santos. Ay, yo me gozaré y me alegraré en la congregación de los santos. Tiene esa mano arriba haciendo así de la barba. Eso es. ¿Dónde están los que aman a Jesús? Eso es. ¡Vamos! ¡Vamos! Él derrama bendición, Él derrama vida eterna en la congregación de los santos. Él derrama bendición, Él derrama vida eterna en la congregación de los santos. ¿Cómo es? Él derrama bendición, Él derrama vida eterna en la congregación de los santos. Él derrama bendición, Él derrama vida eterna en la congregación de los santos.